Si comiste como nosotros en el campo, sabes lo agradable que se siente comer al aire libre. Como ven, estamos aquí con mi padre, primo y hermanos almorzando después de estar limpiando la maleza, ya que quita los nutrientes a nuestras plantas. ¿Y ustedes, amigos, cómo controlan las malezas? Ya que hay malezas imposibles de controlar, las recomendaciones que nos brinden será de mucha ayuda. Saludos, amigos, Dios les siga bendiciendo en cada proyecto que tengan.